مع بعضنا دونك درس جديد فيزيك باك 2021. دونك ديبول ار سي نيميرو 2. هذا الجزء الثاني من ديبول ار سي. الجزء هذا نشوفوا سوليوشن دي ليكواسيون ديفيرونسيال. دونك شفنا في الفيديو الاول كومون déterminer une équation différentielle en UC dt. Au cours de la charge du condensateur, l'équation différentielle اللي تحصل عليها هي de UC sur dt plus 1 sur taux UC est égal à 1 sur taux fois E, avec taux بطبيعة الحال est égal à R fois C. Donc cette équation différentielle, donc mathématiquement بطبيعة الحال احنا في المات اللي يقراو l'équation différentielle, cette équation admet comme solution donc de l'équation différentielle de la forme UC dt est égal B plus A exponentielle moins alpha fois T. هذه مطالبين انكم تحفظوها. دونك مش بالضروره تكون انه بي بلس ا اكسبونسيال مو الفا تي، تنجم تكون ا بلس بي اكسبونسيال مو الفا تي، تنجم تكون ا بلس دي اللي هو لكن بالفورمه هذيك. دونك بي بلس ا اكسبونسيال مو الفا فا تي. بريمير ايتاب، تبعوني مليح في ليزيتاب كومون اون فا ديتيرميني الا والبي والالفا. دونك الهدف نتاعنا هو ديتيرميني ا يا الفا او بي والفا. بريمير ايتاب اللي هما الكونديسيون انيسيال نسميهم. انيسيالمون لو كوندونساتور اي فيد. دونك UC dt est égal à 0 est égal à 0. معناها AT est égal à 0 وقتها الكوندونساتور est déchargé، معناها ال UC est égal à 0. donc AT est égal à 0 قلنا هنا نعوض l'exponent T بالصفر تولي عندنا exponentiel moins alpha fois 0. exponentiel moins alpha fois 0 معناها exponentiel 0. exponentiel 0 est égal à 1. donc شو ولات l'expression UC est égal B plus A est égal à 0. et par la suite من هنا نخرجوا A est égal à moins B ولا B est égal à moins A كيما نحبوا احنا. donc وخرجنا ا ايكال مون بي، نرجع نعوض في الكواسيون ديفيرونسيال. دونك نعوض البي بالموا ا. اش تولي عندنا؟ تولي عندنا يو سي تيكال ا موا ا بليتو بلس ا اكسبونونسيال موا الفا فوا تي. دونك تيكال ا فاكتور موان 1 بلس اكسبونونسيال موا الفا فوا تي. دوزيام ايتاب، مزينا في الكونديسيون او ليميت لورسك تي تون فير لانفيني. وقت اللي تي تون فير لانفيني لو كوندونساتور اي كومبليتمون شارجي. اش معناها كوندونساتور كومبليتمون شارجي؟ معناها يو سي تيكال ا او. مي اون UC dt est égal à moins A plus A exponentielle moins alpha fois T. نعوض T بالانفيني. دونك ماشي يولي عندنا لهنا l'infini fois constante تعطينا moins l'infini بطبيعة الحال exponentielle moins l'infini est égal à 0. دونك الترم هذا ولا صفر. اش بقات لنا؟ بقات لنا moins A est égal à E. دونك moins A est égal à E والا B est égal à E لأنه B est égal à moins A. دونك UC est égal نعوض توا الموا A بال E تولي عندنا E moins E exponentielle moins alpha fois T est égal E facteur de 1 moins exponentielle moins alpha fois T. والاكسبرسيون هذه بطبيعة الحال السوليسيون هذه تحفظوها ما تبدلش au cours du charge du condensateur. donc toujours ici est égal E facteur de 1 moins exponentielle moins alpha fois T. troisième étape تو مازالت لنا هالالفا مش طلعها. التروisième étape on va utiliser l'équation différentielle. cette solution vérifie l'équation différentielle et par la suite donc نعمل الديريفي. اول حاجه دي سي سير دي تي. الديريفي نتاع الاكسبونونسيال توجور اكسبونونسيال اي اي تي اي تيغال اي بريم اكسبونونسيال اي. انتو كي تقراو الاكسبونونسيال تفهموها اكثر. احنا بالمات حاجتنا في الفيزيك حاجتنا بالطريف هذيك. اي بار لا سويت ان الديريفي نتاعها كونستونت، الكونستونت الديريفي نتاعها صفر. اش تقعد لي لهنا؟ موان اكسبونونسيال موان الفا تي. دونك الديريفي نتاع هذه هي موان الفا. دونك موان وموان تولي بليس. دونك تولي الفا اكسبونونسيال موان الفا فا تي. نضربوها في الاو. دونك او الفا اكسبونونسيال موان الفا فا تي. دونك نمشي نعوض توا دي سي بالاكسبرسيون تاعت ال او الفا اكسبونسيال موان الفا تي بلس 1 سير ار سي فوا يو سي. يو سي اللي هي او موان او اكسبونسيال موان الفا تي ايتيغال 1 سير ار سي فوا او. دونك اون فا ديفلوبي لهنا تولي عندنا او الفا اكسبونسيال موان الفا تي بلس 1 سير ار سي فوا او موان 1 سير ار سي او اكسبونسيال موان الفا تي ايتيغال 1 سير ار سي فوا او. اي بار لا سويت عندنا لو ميم تيرم منا ومنا نحيوهم. دونك هذه وهذه تنحاو. واش تبقى لي؟ دونك تبقى لنا E alpha exponentielle moins alpha t moins 1 sur RC E exponentielle moins alpha fois t est égal à 0. نجم نحط E alpha E exponentielle moins alpha fois t en facteur. E exponentielle moins alpha t fois en facteur. Facteur de quoi? Alpha moins 1 sur RC est égal à 0. Or l'exponentielle هذه E exponentielle moins alpha fois t est toujours positif. Fonction exponentielle. شبقى لي دونك شكون اللي يساوي صفر؟ alpha moins 1 sur RC est égal à 0. Et par la suite alpha est égal à 1 sur RC اللي هي est égal à 1 sur taux avec taux est égal R fois C. Avec taux est égal R fois C. Par la suite, UC dt est égal E facteur 1 moins exponentielle moins T sur taux. هذه donc solution de l'équation différentielle en UC. Expression UR dt, I dt et Q dt. ينجم يطلب منا donc UR dt ولا I dt et Q dt. Mais expression de UR donc dt. On a UR quoi est égal E moins UC. D'après la loi des maths. Donc UR plus UC est égal à E. Donc UR est égal E moins UC. Donc E moins
E exponentielle E facteur 1 moins exponentielle moins T sur تو عوضت ال UC بالإكسبرسيون بتاعها. On va développer تولي عندنا E moins E plus E exponentielle moins T sur تو. E moins E تنحات تدو UR égale E exponentielle moins T sur تو. Expression de I est égale شنو؟ UR sur R. Donc ناخذ UR هذه ونقسم على R. تولي عندنا E exponentielle moins T sur tout sur R. Donc E sur R exponentielle moins T sur tout avec E sur R est égal I0. La valeur maximale. ديما الفالور اللي قبل l'exponentielle هو الفالور maximale نتاع الفاريابل نتاعنا. Expression de Q dt. Donc Q est égal C fois UC. Donc عندنا ال UC نمشي نضربها fois C. تولي C fois E facteur 1 moins exponentielle moins T sur tout donc est égal Q0 facteur de 1 moins exponentielle moins T sur tout avec Q0 est égal C fois E اللي هي donc le valeur maximale de Q. Graphe UC dt, UR dt et I dt. هنا donc au cours de la charge du condensateur toujours عندنا un régime transitoire اللي هو وقت تكون التونسيون بتاعنا فاريابل كيف هكا. et un régime permanent وقت ال E est égal à معناها ال UC est égal à E est égal à constante يتسمى régime permanent. Oui, le graphe. ايش عندنا لهنا؟ دونك on a UC plus UR est égal à E. هنا ميثود باش نوريك كيفاش تصور الجراف خاطر مرات يطلب منك لا لير دي لا كورب. باهي AT est égal à 0 شنو عندنا؟ عندنا UC يساوي صفر وال UR est égal à E خاطر UC plus UR est égal à E هي. دونك وقت اللي UC est égal à 0 donc UR est égal à E. وقت اللي T tend vers l'infini UC تولي est égal à E donc UC est égal à E معناها UR كوت égal à 0 donc هذوما هما لي دي كورب نتاعنا. donc هذايا AT est égal à 0 UC est égal à 0 donc تبدا تطلع بروغريسيفمون. donc هذا الكورب نتاع ال UC tension au bord du condensateur. تو بالنسبه لل UR AT est égal à 0 هي valeur maximale est égal à E. Au cours du temps, le UC elle va augmenter ou le UR elle va diminuer. Donc il y a l'évolution de la courbe de tension au bord du régisseur. Graphe le UC ou le I. Donc la tension au bord du condensateur au cours de la charge, la tension au bord du condensateur elle va augmenter progressivement. Donc تكون صفر AT égale 0 توصل حتى لل E en régime permanent est égal E. Par contre le I تو ال I تكون maximale لأنه est égal E sur R AT est égal à 0 donc اللي هي est égal UR sur R معناها UR max est égal à E تولي E sur R E sur R وتبدا diminuer progressivement jusqu'à s'annuler. donc en régime permanent هذاك علاش الكورون est égal à 0 le circuit se comporte comme ou le condensateur plutôt se comporte comme un interrupteur ouvert. donc هذا فيما يخص الكور الثاني نتاع الديبول ار سي. نتمنى ان يكون عجبكم. donc اذا كان عجبكم الفيديو بارتاجيو الفيديو الماكسيموم باش تشوفوا صحابكم. pour me contacter donc adresse email fradishakib@yahoo.fr فيسبوك شكيب فرادي. اذا كان عندكم لي كومنتات لازم تكتبوهم تحت الفيديو. نتقابل ان شاء الله في فيديو جاي. الى اللقاء.